Ассаламу алейкум, гьуьрметлу рикӀиз хуш тир, рикӀиз чими тир, рикӀиз ширин тир зи лезги халкь. Играми ватанэгьлияр, захъ кьве общественный деятель Дагъустанда ва са имамни обращаться хьанва. Вучиз лагьайтӀа чун член Совета Федеральной лезгинской национальной культурной автономии яз акурди, зун гзаф и соцсетрай рахаз акурди, абуру захъ тӀалаб авунва, вучиз лагьайтӀа 8 апреля, 16:30, в мечети между городами Махачкала, Каспийск состоится ифтар лезгинского народа. Гьаниз ша буюр, гьуьрметлу рикӀиз хуш тир ватанэгьлияр. Ксумир диванрал комментарияр чӀуру кхьимир. Атана участвовать ая, квекай кӀанзавайди са шейни авай туш. КӀанзавайди чандин сагъвал, рикӀин шадвал, дуьнья ислягьвал, регьимлувал, игитлувал я. Гьелбетда, чун санал хьайитӀа, чаз еке къуват жеда. И йикъара Дагестанский огнидани ифтар хьанвалдай. Гьанизни инсанар тӀимил атанвалдай. Чаз регъуь хьун лазим я. Чна чун кӀвачерик вегьезва. Чна чун вообще пис кӀвалахрихъ элкъвезва. Чун санал хьана кӀанзава, чи арада садвал, шадвал хьана кӀанзава, гьуьрметлу играми тир ватанэгьлияр. И йикъара чун Москвадан авазва заседание Совета Федеральной лезгинской национальной культурной автономияди эверна президент Федеральной ФЛНКА-дин, член Совета при Президенте Российской Федерации по вопросам межнациональных отношений Ариф Пашаевичани Москвадин къенени жуванбуруз ийизва ифтар. ГьакӀ хьайила, играми ватанэгьлияр, санал хьухь, садвал хьухь, чи арада шадвал хьухь. Эгер чна чун хуьн тавуртӀа, чаз пис замана атанва, чаз пис жеда. Къвезвай поколениедизни рикӀиз чид хъийида дуьз рехъ къалурна кӀанзава. 8 апреля, 16:30, в мечети между городами Махачкала, Каспийск состоится ифтар лезгинского народа, посвящён великому празднику Рамазан. Приглашаем всех, дорогие друзья. Играми рикӀиз хуш тир чан жуванбур. Сагърай лезгияр!